vücudumuz zaten ağızla dışarıya doğru açılan bir adaptasyonu çok kuvvetli, direnç sistemi yerinde olan bir sistem. Dışarıdan yabancı sinirleri ağza alıyoruz ve bunu bir şekilde sindirim sistemine sunuyoruz. Ama bu zaten vücut bunu defans sistemleri o kadar iyi ki ama aralarda işte nezle grip olduğumuzda, üst solunum yolu enfeksiyonu olduğumuzda annelerimizden öğrendiğimiz tavuk suyu çorbalar, içerisinde limon sıkmaları zaten yapıyoruz ama bu dönemde özellikle benim de gördüğüm hastalarda, bir tane hastamı anlatayım. Günde 8 tane soğan yediğini söyleyen hastam vardı. Dilinde dili koruyan ve tat almayı sağlayan dil folikülleri var. Onların yok olduğunu ve dilin kıpkırmızı ve şiş halde olduğunu görmüştük. Ama sebebinin tabii diyetine indiğim zaman sebebini anlayabilmiştim. Ya bu yapılan yanlışlar da vücudun zaten doğal olan sistemini bozmaktan başka bir işe yaramıyor. Tabii ki soğan çok yararlı. Her şeyin fazlası zarar yani zaten değil mi hocam? Soğan var burada, sarımsak da var. İçerisinde kırmızı biberimiz, işte kapsayının, zerdeçal, her şey var Türk mutfağında. Sarımsak, biber. Yani bunlardan daha fazlasını abartarak tüketmenin hiçbir yararı olmadığı gibi zararı da var ki bunu zaten görüyoruz ve yaşıyoruz. Direnci iyi olan bir insanın bunları ekstradan almasına, normal beslenen insanların ekstra böyle kürler yapmasına gerek yok. Tabii ki bir bilim dalı var, fitoterapi bilim dalı var, yan dallar var ama bunlar ne zaman devreye giriyor? Hastanın kronik bir hastalığı varsa, yoğun bakımdan çıkmışsa, işte ne bileyim kanser tedavisi gören kemoterapi hastasıysa ya da fizyolojik olarak düşünün hamileyseniz, çocuğunuz 6 aydan küçükse D vitamini alamadığı için dışarıdan vermeniz gerekebilir. Ya da işte çok ağır spor yaparsınız, çok protein tüketmeniz gerekir. Bunları diyetle sağlayamazsınız. O zaman tabii ki dışarıdan alınacak vitaminlere, kürlere ihtiyaç vardır. Ama bazen de evde yapacağımız çok küçük, çok basit şeyler de var. Onları da söylemek isterim izin verirsen. Evet lütfen çok seviniriz. Şimdi, evde pratik olarak yapabileceğimiz yani çok zor şeyler değil. Ben o kadar çok böyle liste vermeyeceğim sizin köfteniz gibi değil. Şimdi bir kere vücutta mikropların ilk yerleştiği yer, zaten savunma sisteminizin de ilk yerleştiği yer ağzın arkasındaki boğaz duvarımız, bademciklerimiz. Mikrop oraya ilk geldiği zaman nasıl hissederiz? Böyle sanki burada bir karıncalanma var, bir yanma var, bir şey oldu burada. Bir hisseder yani bir iki gün sonra nezle grip olacağımızı hepimiz hissederiz. Zaten bu da normal bir şey. O bölgedeki o hissettiğimiz zaman evde yapacağımız küçük sirkeli su karışımı veya içerisine biraz karbonat koyarak yaptığımız bir kaşık da zerdeçal ve zencefil karışarak yaptığımız temiz suya koyduğumuz gargaralar mikrobun oraya tutunmasını engelleyecektir. Ya da bu dönemde alacağımız antiviral pastiller. Pastil. Ama antibiyotik değil asla. Hayır. Yani hemen sevgili seyircilerimiz hemen boğazınızda bir yanma hissettiğinizde antibiyotik almayın lütfen. Doktorumuzun söylediği bu sirkeli su karbonatlı suyu. Zaten 200'den fazla virüs var buna yol açan ve çoğunu tanıyoruz zaten son yıllarda biz de öğrendik. Bu virüslerle başa çıkmanın tek yolu dediğim gibi direncimizi yüksek tutup doğru düz beslenip. Hocam karanfilin bir faydası var mı? Onda evet karanfilde hem öykü söylemişti lokal antiinflamatuar özelliği var hem de ağız kokularına çok iyi geliyor. Ve lokal yara bakımında da karanfili öneriyoruz. Yani Türk mutfağında olan her şey gerçekten bir yeri ve kullanacağı bir alanı var. Peki hocam bu söylediğiniz suyu gargara mı yapıyoruz, içiyor muyuz? Gargara yapıyoruz. Aynı zamanda sirke, karbonat, limon. Evet, aynı zamanda burnumuza da tuzlu, karbonatlı su koyabiliriz. Bir bardak temiz suya bir çay kaşığının ucuyla tuz, bir çay kaşığının ucuyla karbonat koyup burun tıkandığı zaman işte burun etlerimize şişiyor ya işte virüs enfeksiyonu olduğunda çocuklarımıza da kullanabiliriz. Hem burnu açmak için hem de virüsün yine buruna tutunmasını engellemek için. Özellikle şu mevsim alerji mevsimi. Alerjenlerin de buruna yerleşmesini engellemek için bu burun yıkamayı, işte biz halk arasında bunu deniz suyu, okyanus suyu bir sürü isim de biliyoruz ama evde yapacağımız tuz, karbonat ve suyla yapacağımız bir karışım. Evet sevgili izleyicilerimiz çok basit bir karışım. Tuz ve karbonatla yapacağımız, suyla yapacağımız bu karışımı burun yıkamak için ve aynı zamanda da bu bölgeyi, boğazımızı bakterilerden uzaklaştırmak için, oluşmasını engellemek için evde böyle hemen yapıp böyle bir çalkalayıp, gargara yapıp bu şekilde ilaç kullanmadan tedavi olabilirsiniz. Hocam şeyi soracağım sadece. Bu küçük dil ameliyatı oluyor mesela belli bir yaştan sonra. Küçük dil ve bademcik alınıyor. Bu doğru mu?
Doğru yanlış Ben demeyelim çok de. biraz böyle şey sordum ama. Doğru ve yanlış demeyelim de şimdi horlamayı düşünürken yer çekimi olduğu için damağın ve dilin zamanla sarkması, nasıl gıdımız daha demin egzersizi yaptı, gıdımızın evet, sarktığı gıdımız. gibi küçük dilin ve damağın sarkması da normal ama horlama ameliyatla çözülebilecek bir şey değil. Horlama da bir yaşam tarzı esasında. Yani yorgun yattığınızda ya da geç yemek yediğinizde ya da alkol aldığınızda zaten horlarsınız. Sırt üstü yattığınızda. Dil geriye doğru kaçtığı için ve biraz da kilo sorununuz varsa dil kökünde de yağ biriktiği için yol vermeye başlamış konuştuk biz. Şimdi Türk erkeğinin bir tipi var esasında. Piknik tip dediğimiz kısa boyun ve işte yağ birikmesinin daha çok boyunda olduğu genellikle toplumumuz öyle. Şimdi Ferdi Bey'e bakarsak da çenesi biraz geride. Böyle olmak da dilin yerleşeceği bölgeyi azaltacağı için yine horlamaya bir meyil kazandırıyor. Ama dediğim gibi horlamanın yatak pozisyonu ve baş pozisyonu da alakası var. Yan ve iki yastıkla yattığımızda, dili öne aldığımızda horlama azalacaktır her horlayan insanda ama bir de burnun açık olduğuna bakmak lazım. Ah burun çok yani önemli. burun da horlamada yani etkili. Çünkü en doğal solunum, en güzel solunum ağız kapalı olan solunum. Burnu eğer tıkalıysa, ağzınız açıksa zaten çeneyi öne aldığınız için dilin geriye doğru kaymasına yol açıyorsunuz. O yüzden burun kapalı, sağlıklı bir uykunun şeyi, burun kapalı yatmak. Peki, Daha sonrasında eğer bunlarla başa çıkamıyorsak, o zaman damak, küçük dil ve dil kökü dediğimiz seviyeli cerrahilere geçiyoruz ama bunlar için de ilk başta uyku testi yapıyoruz. Hastanın hangisi buna uygun, Kapağı. hangi cerrahi uygun olarak anladığımız için. Ama bazen cerrahi yapmayıp SPAP dediğimiz bazı maskeler verdiğimizde oluyor. Ama önereceğim uyku hijyeni dediğimiz tok karnına yatmamak, iki yastıkla yatmak, yan yatmak ve kilo vermek. Yatış pozisyonumuz Evet, önemli. yatış pozisyonunu Horlamada değiştirmek. yatış pozisyonumuz önemli. Yastık önemli. 2 saat öncesinden yemeği kesmek. Evet, Yani tabii. tok karnına yatmamak. Biz buna uyku hijyeni diyoruz zaten ve huzurlu ve iyi uyumak lazım. Yani stresli uyuduğumuz zaman zaten uykunun derin fazlarına çok fazla inemiyoruz ki en güzel uyku derin faza indiğimiz uyku. İşte o rüyaları gördüğümüz dönem. O yüzden de bazen bu uykunun periyotlarına bakmak için de uyku testi yapıyoruz. Bazen huzursuz yatıyor insanlar. Ayaklarını sallayarak da yatıyorlar. Huzursuz ayak sendromu. Onların da tanısını yine bu uyku testiyle koyabiliyoruz. İleri derecede bu kadar yoğun C vitaminleri almak esasında eğer demir hapı da alıyorsanız demirin yanlış yerlerde birikmesine yol açacağı için zararlı bile olabilir. Yani C vitamini daha çok mevsiminde kullanabileceğimiz işte meyve sebzelerden almak daha yararlı. Bu gıdalardan kategorize edersek beyaz gıdalar var ki bunun içerisinde yoğurt, süt ve böyle kefir gibi laktik asitli yiyecekler var. Ama Yatmadan önce yemeyelim. evet, yatmadan önce yemeyeceğiz. Evet sevgili seyirciler, hocamız diyor ki yatmadan önce kesinlikle yoğurt ve o Süt süt ürünlerini tarzı ama ürünleri peynir değil. tüketmeyelim. Özellikle çocuklara da hani eline biberon verip yatağa göndermek yanlış. İşte geceliğin onların da o yüzden uyku kaliteleri bozuluyor. Daha sonrasında turuncu gıdalar var ki bunlar narenciyeler, portakal, limon, greyfurt. Onları da yine yatmadan önce tüketmememiz lazım. Bir de kahverengi gıdalar var. Onların içerisinde de kakaolu şeyler, çikolata, kahve. Kahve, Evet. en Evet, sevdiklerimiz. en sevdiklerimiz tarçın ve acı, ekşili şeyler yatmadan önce yememek lazım. Öyle olduğu zaman asit reflüsü dediğimiz buharla boğazımız tahriş oluyor ama bu mide reflüsünden farklı bir şey. Sabah Evet. kalktığımızda da sizde olur mu bilmiyorum böyle Bence boğazınızda bana bir böyle kere oluyor oldu. aslında hocam. Şöyle ben aynı zamanda tabii çok yani şarkı söylediğim için konserlere Evet. çıkmadan önce dikkat ediyorum yediğime içtiğime, özellikle bir gece önce dediğiniz gibi uyuduğumda, çünkü o mide asidi, bu bahsettiğiniz asit ses kaslarına, ses tellerine Evet. ulaşıyor ve o zaman böyle tahriş Çok iyi. olmuş gibi ve de mesela şöyle bir şey de yaşıyorum. Diyelim ki işte yıkadım saçlarımı, dışarı çıktım ve böyle bir rüzgar esti, ceryanda kaldım. Aman aman, hemen boğazım tabii faranjit. Hemen faranjit, hemen yanıyor. Hemen böyle bir kaşıntı. işte daha demin Böyle bahsettiğimiz evet, kişi. hasta olma belirtileri. Süper. Ve çok tabii moralim bozuluyor o zaman. Çünkü
Bir de şeyi soracağım sen, ne kadar sıcak nemli tutmak gerekiyor, ıslak? Yani su çok Ha, önemli onda- biliyorum evet, ama evet. çok soğuk ya da çok sıcak içmek de sakıncalı aslında, değil mi boğazımız? Şimdi tabii sizin ses performansınız da var ve çok güzel bir sesiniz var. Ay, teşekkür ederim. Hani çünkü çok güzel kullandığı, rahat kullanımda bir ses. Ama bu sesi korumak için tabii ses hijyenine dikkat etmek gerekiyor ki zaten biliyorsunuz hani ne yiyip ne içmemenizi de biliyorsunuz. Çünkü konserden bir hafta öncesinden ses sanatçılarının diyetlerini ayarlamaları gerekiyor ki işte bu reflü olmasın. Yoksa ince tonlara çıkamazsınız zaten. Ses telinizdeki ödemden dolayı, reflüden dolayı. Çok sıcak ve çok soğuk işine gelince de şimdi insanlar ellerine 80 derece suyu dökmüyorlar. Eliniz yanıyor değil mi dökünce? Ama boğazlarını 80 derece suyu döküyorlar. Ben hani tamam bu bölgenin mukozası var, cildimiz var, deri var. Deri koruyor vücudumuzu. İçeride de mukoza koruyor ama mukozayı tahriş ettiğiniz zaman nasıl onu koruyabilir? Yani sonuçta şey gibi düşünmek lazım. Yani yanığın üzerine dökülmeyecek şeyleri dökmemek lazım ve soğuk sıcaktan daha yararlı. Onu söyleyeyim ya. Sıcak daha kötü etkiliyor Evet. özellikle boğazı. Hani ılık ve soğuk tüketmek daha iyi. Ben yaklaşık 4 ay önce ani bir işitme kaybı yaşadım sol kulağımdan. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim ve bir ay içerisinde ilaçlar sayesinde düzeldi çok şükür. Yalnız 4 aydır hala bir çınlama var. Kulak boğazın acilidir zaten. Yani kulak boğazın başında bizim acillerimiz de var. İşte burun kanaması gibi, işte kulakta işitme kaybı gibi. Sizin de başınıza ani işitme kaybı gelmiş. Ani işitme kaybı Evet. saatler içerisinde kulaktaki 3 frekansta 30 desibelden fazla işitme kaybının olması ki bu bazen maçlardan sonra çok sık başımıza gelir. Böyle yüksek tabii frekansa maruz kalır kulaklar. Düğünlerden sonra olur. İşte patlama sesi özellikle askere giden işte atış yapan ve kulağını korumayan insanlarda görülür. Bazen sebep de bulunmayabilir. Damarlardaki akut tıkanıklık kulağın beslenmesini bozar. Ama yüz güldürücü olacak şey sizin hemen tedaviyle dönmeniz. Yani genellikle kortizon tedavisi. Bazen hiperbarik kortizon. oksijen tedavisi veriyoruz kulağı beslemek için. Bir miktar haraplanma olduğu için de çınlama kalabiliyor. Hani muhtemelen yüksek frekanslarda hala bir işitme kaybınız mevcut. Ama yine işitmeniz geri geldiği için bunu bir şekilde rehabilitasyon programlarıyla ve hani o maskeleme yöntemleriyle o çınlamanın da üstesinden gelinebilir. Ve tekrar kulağınızı korumak, gürültüden ve iskemiden yani kan damarlarınızın sağlığını korumanız gerekecek. Bundan sonra başınıza gelmesin diye. Lakırtı tipi işitme kaybı yani beynin işlemcisinde biraz yaşlanma olduğu zaman ses gelir ama algılayamayabilir. Cihaz bu bakımdan kullanılması gereklidir. Hani işitiyor yine de bak duyuyorum deyip cihazı kullanmamak olmaz. Çünkü bir süre sonra sesleri duyar ama algılaması bozulur. O zaman cihaz kullansa da bir işe yaramaz. Algılamayı bozmamak gerekiyor o yüzden. Cihazı erken dönemde vermek gerekiyor. Evet, teşekkür Evet. ederiz hocam.